Mejuah-juah man banta, seh ka me paksana kita ngorati Kata Dibata, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Ope denga kita ngorati Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab i bas lias ras keleng ateNdu, iberekenNdu denga man kami kejuah-juahen, iberekenNdu man kami kesehaten, iberekenNdu man kami gegeh, kuasa, Kesah Si Badia, si tetap ertedeh ate, lako ngorati KataNdu. Bapa, enggo pulung kami ras kerina anak jabu kami, i bas ketedehen ate, lako ndengkehken KataNdu, gelah tambah-tambah rusur gegeh kiniteken kami, kiniteken e jadi ampang-ampang i bas ngalaken kerina perbeben-perbeben si terjadi i bas kegeluhen kami. Bapa, kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngertiken KataNdu. Kam si mpengasup kemahenNdu i bas nehken kebenaren FirmanNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus, alokenndu pertoton kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta ibuat i bas Kitab Roma pasal 8 ayat 9 seh 11, iogeken kami man banta. Roma 8 ayat 9 seh 11. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erdandanken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Enda me Kata Dibata si jadi renungenta. Mejuah-juah man banta, Syalom. Tema PJJ-nta i bas minggu enda e me nggeluh si mbaru i bas Kristus. I ja kita mempersiapken diri i bas ngikuti rangkaian Paskahta si benaken mulai i bas wari Kamis, wari Jumat, wari Sabtu, seh ku wari Minggu, wari Paskah, wari kekeken Tuhanta Jesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kune si perhadapken akapndu, balon ntah naruh manuk man anak-anak, si apai nge akapndu ipilihna? Balon galang, erwarna-warna ia, tuhu-tuhu indah, tapi adi naruh manuk kitik. Mungkin adina iperhadapken e man anak-anak, banci nge ipilihna balon e. Labo diatena naruh manuk si kitik, janah la ka merupa. Tapi tentu beda kita ras anak-anak, tentu adi kita kalak si dewasa, pasti kita milih naruh manuk. Sebab sieteh naruh manuk e, adi sipan ia nambah gizi, nambah stamina, maka banci kita strong. Tapi adi anak-anak banci jadi terlena, tertarik ia nandangi warna-warna balon e. E maka pada umumna anak-anak pasti milih balon. Kai kin bedana balon ras naruh manuk? Adina secara fisik kita ngidah antara balon ras naruh manuk la lit bedana. Tempa-tempa sama-sama benda mati. Tapi adina siori terbagesen, adi balon tuhu-tuhu benda mati, tapi adi naruh manuk, aminna pe ia bagi benda mati, tapi situhuna lit i bas inti kehidupan. Adi jaman kami marenda sekolah ikataken istilah biologi, e me litna inti sel, ntah pe nukleus, si banci memberikan daya tumbuh, daya hidup si luar biasa. E maka adina manuk e ernaruhen ia, naruhna e, e banci punya potensi si sangat luar biasa guna pengembangbiaken manuk. E maka adina pengalaman kami marenda melayani i Jambi, lawes kami melayani ku daerah Kampung Rambutan nina sekitar 2 jam, 3 jam perdalanen, sekitar 160 kilometer, ngelewati kuta-kuta si ikataken i je penduduk asli. E maka megati ikataken i je, i jenda hati-hati kal kita maba kendaraan. Ula kal sempat si tendeng asuh-asuhenna, ntah manuk, ntah kambing, ntah kadena pe. Sebab adina si tendeng manukna, mate manukna e, e maka iperhitungkenna, ape ka adina manuk si mate e beruna. Mis perhitungkenna piga kali e banci naruhen, piga kali e banci netas, piga ka naruh si itetaskenna e banci ka netas. E maka banci erlipat-lipat ganda, seh maka kenderaan si baba kita e pe la cukup nggalari manuk si mate si tendeng kita ndai. Sebab man kalak kuta-kuta ah ndai jelas kal manuk e punya daya hidup si luar biasa. Seh maka sada manuk itendeng banci perkirakenna e seh 1000 manuk, bahkan ratusen manuk, maka banci iperhitungkenna rega mobilndu e pe labo cukup nggalarisa nina. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bage me i bas paksa enda pe kita ibabai Paulus ngerana, maka aminna manusia enggo ndabuh ku bas dosa, benih dosa e, benih kematen e, enggo kerina ngkenai manusia. E maka jelas, adi kataken i bas kitab Kejadin pasal 3 ayat 19, maka nina, erkite-kiteken enggo ipanndu buah batang kayu si kularang ndai, la banci lang i bas paksana mate kam mulihken ku taneh. Jadi alu bage situhuna, kita enda lit kerinana benih kematen. Tapi erkite-kiteken perkuah ate Dibata i bas Jesus Kristus, aminna pe i bas kulanta enda lit benih kematen, tapi enggo ka itamaken Dibata i bas benih kegeluhen. E maka i jenda lit pilihen, apakah kita hidup dalam benih kematian, hidup di luar Kristus, tapi hidup dalam benih kehidupan, nggeluh i bas Kristus. Enda me si kataken Paulus ndai i bas renungenta sendah, maka nina, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam." Adi kin Kesah Dibata ringan i bas kita, maka kita sikerajangen Kristus. Adi kita sikerajangen Kristus, lit benih kegeluhen i bas kita. E maka Paulus ngatakenca i jenda, aminna pe kulanta enda mate, tapi erdandanken benih Kristus si nggeluh i bas kita, si enggo naluken kuasa kematen e, maka kita enda banci nggeluh aminna pe mate. Enda jelas kal adina sibaca i bas Johanes 11 ayat 25, maka ikataken i je, nina Jesus man Marta, Aku kap si mereken kegeluhen ras si mpekeke kalak mate. Ise si tek man bangKu, nggeluh me aminna pe ia enggo mate." Jadi alu bage situhuna sada pilihen kegeluhen, hidup. Uga maka banci kita nggeluh? Kita harus nggeluh ikuasai Kesah Si Badia. Uga maka banci kita enda tetap ikuasai Kesah Si Badia? La banci lang mempererat hubungenta ras Dibata, mempererat hubungenta secara intensif ras Dibata, alu membangun mesbah Tuhan, baik i bas pusuh peratenta, bage pe mesbah Tuhan i tengah-tengah jabunta. Mari sijadiken jabunta e jadi gereja si kitik, si banci i je kita muji nembah gelar Dibata, i je banci kita sharing firman Tuhan, i je banci kita sharing pengalaman kegeluhen, i je banci kita sikeleng-kelengen sada ras si debanna, maka gereja si kitik e, rumahta si kitik e, banci ngerehken surga si kitik i tengah-tengah doni enda. Seh maka lit sada ketetapen ukurta, aminna pe lit kuasa kematen. La erbahanca aru ateta. Tapi la pe aru ateta tentu labo man ayaken kematen e. Sebab kematen e ayaki ras la ayaki, adi enggo seh paksana, uga pe reh nge ia. E maka ikataken Paulus ndai i jenda, maka kalak si lit i bas ia Kesah Kristus, ia sikerajangen Kristus. Adi kita sikerajangen Kristus, maka situhuna kuasa kai pe la banci naluken kita i bas keleng ate Kristus e nari. Tapi adi Kristus ringan i bas kita, maka aminna pe kulanta enda mate, kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi, i jenda ikataken maka kepeken dua dalan banci kita seh ku surga. Si pertama banci jadi, adina ngerana kita kerna Heber 9 ayat 27, i je ikataken, la banci lang manusia enggo itetapken sekali mate, kenca bage maka ia iadili, i bas enggo iadili e, i je maka eteh ia sikerajangen Dibata ntah la sikerajangen Dibata. I je maka eteh ia ikuasai Kesah Si Badia ntah la ikuasai Kesah Si Badia. Kalak si ikuasai Kesah Si Badia maka ngenca iadili, ia itama ku surga. Tapi kalak si la ikuasai Kesah Si Badia, kenca iadili, ia tama ku api neraka. Tapi i bas si peduaken, adi sibaca ka i bas 1 Korintus 15 ayat 50 seh 54, 1 Tesalonika 4 ayat 13 seh 17, i je ikataken, maka kalak si erkiniteken man Tuhan, kalak si nggeluh ikuasai Kesah Si Badia, maka labo ngelebei kalak si enggo mate si tek man Kristus ndai itama ku surga, tapi ia pe iubahken i bas paksa si kemirep, sada kemirep mata. Jadi, ngemirep mata kita bage enggo ubah. Maka doni si enggo ermasap-masap erkite-kiteken dosa, kulanta enda pe enggo masuk ku bas kategori ermasap-masap erkite-kiteken enggo ikenai dosa, tapi i bas persadanta ras Kristus Jesus, maka kula si ermasap-masap enda, maka banci bengket ku surga si la ermasap-masap e, ia harus iubahken. E maka ikataken i bas kitab 1 Korintus 15 ndai, "I ja kin kemenangenndu, o kematen, i ja kin bisandu?" I bas enggo italuken bisa kematen e, maka banci kulanta si ermasap-masap enda iubahken. Jadi ndatken kula si la ermasap-masap, e maba kita bengket ku surga. Jadi alu kata si enda ate kami ngatakenca, labo saja arah kematen banci jumpa ras Tuhan, tapi situhuna adi reh pagi Kristus pedua kaliken e, nggeluh denga kita, kita iubahken alu la mengalami proses kematian, ibaba ku surga kesenangen e. Saja persoalenna man banta, uga maka banci kita enda tetap ikataken sikerajangen Kristus? Uga tetap ikataken kita enda kalak si ikuasai Kesah Si Badia? Em jadi perenungenta, em jadi pergumulenta, em si ikataken i bas temanta sendah enda, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. E maka adi Paulus ngatakenca, yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Maka kita enda nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, si i bas pengarapen man Kristus, maka lit i je kegeluhen si tuhu-tuhu, kegeluhen si la erkeri-kerin. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita mengketi rangkean Minggu Paskah enda, adi minggu nderbih ngerana kita soal uga Tuhan Yesus bengket ku Jerusalem alu menunggang kelede si melambangken perdamen, melambangken kiniteruken ukur, melambangken kemiskinen, gelah arah kemiskinenna kerina kalak jadi bayak. Bage me pe i bas perdalanen kegeluhenna seh ka me wari Kamis enda kita ngikuti kebaktin wari Kamis si Badia. I ja i je siidah maka pribadi Yesus e sangat luar biasa. Cuba sibayangken adina kune kita, temanta e sieteh ukurna ilat man banta, uga nge sikapta man bana. Tentu adi enggo jelas kal man banta ilat ukur temanta e man banta, kuakap siusahaken nge ntahsa leben ia cilaka, gelah ula sempat kita cilakena. Tapi i jem siidah uga Tuhan Yesus, aminna pe Judas Iskariot enggo tuhu-tuhu merancang kejahaten man bana, tapi Tuhan Yesus tetap nggeluh i bas kebenaren erkite-kiteken kuasa Kesah Si Badia. Istilah kalak Karo nina, la ia nggit celus i bas embang kalak, la ia nggit ndabuh ku bas dosa i bas dosa kalak. Aminna pe jahat ukur si Judas Iskariot, tapi la nggit ia menodai pusuh peratenna gelah ndabuh ku bas dosa, la ia nggit erbahan kejahaten nandangi Judas Iskariot. Bage pe i bas Kamis Si Badia enda siidah peristiwa si sangat luar biasa. I ja Tuhan Yesus sebagai guru, sebagai Tuhan pe nggit murihi ajar, nahe ajar-ajarNa, si menggambarken i je keteruken ukur si luar biasa. Si tuhu-tuhu i je mereken sada keteladanen si sangat luar biasa. Sebab bas kegeluhen enda mon-mon mesera kal siakap mpeteruk man bana. I bas kita ngelai e pe mon-mon situngkun ia, siapa dia? Ise kin ia? Pantaskah aku melayaninya? Bukankah sebaiknya dia yang melayani aku? E maka tengah-tengah jabu pe mon-mon antara perbapan pernanden ras anak enda megati saling menunggu. Kan harusnya anak yang melayani orang tua. Anak pe ngatakenca mon-mon, me tanggung jawab orang tua nge engkelengi anak. Me tanggung jawab perbulangen nge mereken kemalemen ate. Me tanggung jawab ndehara nge mehamat man perbulangen. Seh maka mon-mon tengah-tengah jabu e pe, adi kita tetap la ngasup mpeteruk bana, muas teruh sampuren e. Metedeh kal ateta kekelengen, tapi la si lebe kekelengen e, la sisuanken kekelengen e, mesera kal turahna kekelengen e. E maka mari arah Kamis si Badia enda pe erlajar meteruk ukur. Meteruk ukur e salah sada sumber kesehaten, sumber umur nggedang. Sebab kalak si meteruk ukurna, ia hidup kini dan di sini, bersyukur dengan apa yang dia miliki, bahkan tidak memasang standar yang lebih besar. La erban arapen si mbelinna kal i bas kegeluhenna, tapi ngelakoken kai si banci ilakokenna. Seh maka kalak si bage akan disenangi, akan terus dicari. Enda me si perenungenta i bas Kamis si Badia, soal keteruken ukur, soal la nggit erbalas, jenari sada peringet-ingeten si sangat luar biasa. Adi kune sungkun pusuhta e, adina 2 minggu nari ngenca kita nggeluh, kai nge si lakoken kita? Adina sada wari enda nari ngenca kita nggeluh, kai nge si lakoken kita? Jelas melala ikataken istilah gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. E maka la banci lang kerina perlakun kegeluhenta enda akan dikenang, akan diingat orang. E maka lit sada pepatah ngatakenca nina, "Berdoalah setiap saat seakan-akan sebentar lagi engkau akan mati. Tapi bekerjalah sekuat tenaga seakan-akan engkau hidup 1000 tahun lagi." Ertina ngatakenca i jenda, uga kita enda, adi nggejapken lanai bo ndekah kal nggeluh enda, mari kita ngelakoken si mehuli, nadingken teladan si mehuli, enda me si lakoken Tuhan Yesus i bas wari Kamis si Badia, i bas Ia murihi nahe ajar-ajarNa, i bas Ia mpelepas Judas erbahan kejahaten man diriNa pe, bage pe i bas Ia ngataken, "Lakokenlah jadi peringet-ingeten i bas lakon persadan si badia." Enda jadi kenangen si luar biasa, si banci tetap iinget kalak kerna Tuhan Yesus. Bage me pe adina bengket kita ku bas Jumat si Mbelin. Adina Johanes ngatakenca, la lit keleng ate si melebihi keleng ate sekalak teman si nggit ngasamken kesahna guna keselamaten temanna. Terdohen ikataken Tuhan Yesus adina mate guna kalak si mehuli, banci nge lit kalak. Tapi adina mate guna kalak bujur, lebih itekanken Paulus ka, maka banci labo lit kalak si nggit mate. Ape ka adina mate man kalak perdosa, mate man sekalak penjahat, mate i bas memperjuangken, adi Calvin ngatakenca, mate mperubati tulan-tulan, ntahsa pe mate guna mperubati barang ceda-ceda. Ise pe labo nggit, kecuali si man perubaten e tulan-tulan bulangta, tulan-tulan bapanta si bayak ia. E maka mon-mon bas kalak Karo pe nina banci jadi ergan nge mate-matena asangken geluhna. Adi langa mate lot si ngkelengi bulang ah ndai, tapi adi enggo mate ras aku, ras aku nina erkite-kiteken melala ertana. Berarti lit harapen di balik si e. Tapi mate man tulan-tulan, mate man barang ceda-ceda, tentu la lit kalak. Tapi itulah yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. I bas Jumat si Mbelin ibabai kita uga makna pengampunan yang sangat luar biasa. Aminna pe ia sanga terdareh, aminna pe sanga mesui akapna, i je ikatakenna, "Alemi ia, Tuhan, sebab la ietehna kai si ibahanna e." Enda pe jadi sada perenungen si luar biasa man banta. Sebab mon kita memasang suatu kesimpulan terhadap salah dosa kalak si deban, seakan-akan e kerina sengaja, seakan-akan di bawah kendali i bas pemetehna, e maka kune kenca ersalah kalak man banta, lebih kal siakap sakitna, uga maka bage perbahanenna. Tapi Yesus mereken sada pandangen man banta nina, "Ban la ietehna nge, ban la angkana nge, la ietehna, la gejapna e," seh maka e pe erbanca dame pusuhna. I bas Jumat si Mbelin kita ibabai makna sebuah pengorbanan, menjadi penyembuh ketika kita terluka. Uga kita tetap engkelengi aminna pe sangana dem i bas penderitaan-penderitaan. Bage ka me pe i bas Sabtu Pengarapen ibabai kita i je rukur. Uga Tuhan Yesus si enggo mate i kayu persilang, ikuburken, i bas wari peteluken maka ipekeke i bas si mate nari. Jenari pergumulen nandena, pergumulen ajar-ajarna, pergumulen kerina kalak si pernah ngikutken ia, si selama enda mereken pengarapen si sangat luar biasa, pengarapen si tuhu-tuhu mbelin, sebab i bas kegeluhen-kegeluhen Tuhan Yesus icidahken i je perbuaten-perbuaten adikodrati, perbahanen-perbahanen si spektakuler, si melehe ibere man, si muas ibere minem, si sakit ipepalem, bahkan si mate pe ipegeluh. Si luar biasa kal uga akapndu Petrus, si enggo ibualina Tuhan Yesus telu kali. Uga akapndu perasaan Maria, bage belinna keleng atena nandangi anakna, bage belinna pengarapenna nandangi anakna, seh maka kematen e erbahanca seakan-akan hampa kerina doni enda, gelap kerina doni enda. Mungkin kita pe pernah mengalami duka, mawang-awang nahe e, tempa la sideh taneh e. Mawang-awang siakap perasaanta e. Bulung-bulung si goyang-goyang e pe siakap nokoh. Tawa pe kalak e siakap kita tawena. Enda bas Sabtu Pengarapen, Sabtu Sunyi, perenungen i bas duka si mbages, rasa kehilangan si luar biasa. Gelah arah kita ngikuti Sabtu Pengarapen e, khususna kita si enggo erceda ate tadingken nande bapanta, tadingken kekelengenta. Kepeken, adi bengket kita ku wari Paskahna wari Minggu, la kepe kematen mpesirang kita, la kepe kematen si erbahanca kita lanai banci jumpa, sebab lit kebangkiten i bas Kristus. E maka i bas wari Paskah i je uga kita hidup baru. Terlebih-lebih nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Siarapken dung kita perayaan Paskah enda, kita hidup baru. Siarapken virus corona enggo berlalu, guna banci kita menjalani kehidupan yang baru, guna banci kita nerusken kegeluhen enda, guna banci tetap mpehaga mpermuliaken gelar Tuhan. Alu bage lit sada kesaksinta Paskah, uga ndube kalak Israel sangana ibuang i taneh pembuangen, iperbudak i Mesir. Maka Dibata mereken tulah si pesepuluhken, maka i je isuruh kalak Israel mengurung diri i rumah. Janah isuruh Dibata maka buat dareh domba, dareh rubia-rubia, dareh biri-biri, jenari tamaken i bas binangun pintundu. Maka aminna pe lewat malekat kematen e, adi idahna dareh anak domba e, la ibengketina kam, tapi ilewatina. Paskah artinya dilewati kematian, dilewati masalah, dilewati ketakutan. Jadi mungkin dem kal kearun ateta, dem kal kebiarenta, dem kal enggo ketedehen ateta jumpa sada ras si debanna erkite-kiteken pengelako virus corona. Mari ertoto kita man Tuhan, gelah Paskah e tuhu-tuhu sinanami. Pasion-pasion e enggo silewati kerinana, uga kita mengurung diri i rumah, uga kita nadingken kerina kebiasaan-kebiasaanta, nadingken kerina hobi-hobinta, e sada penderitaan si luar biasa. Tapi marilah kita berharap man Tuhan, merayakan Paskah setelah melewati begitu banyak problem-problem kehidupan. E maka intina bas PJJ-nta sendah e me, uga kita tetap ersada ras Tuhan, uga Kesah Si Badia nggeluh i bas kita, seh maka aminna pe lit kematen e, bagi Kristus si enggo pekeke i bas si mate nari, kita pe ndatken kegeluhen si rasa lalap. E maka ning kami terakhir, mari dekatkan diri dengan Tuhan, bersekutu dengan Tuhan. Biarlah kita hidup di dalam Tuhan dan Tuhan hidup di dalam kita. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu si badia, o Tuhan, si enggo mereken benih kegeluhen man kami. Aminna pe dosa erbahanca lit benih kematen i bas kami. Tapi kerehen Yesus ku tengah-tengah doni enda, kematen Yesus i kayu persilang, bage pe i bas kinikekenNa si iperingeti kami i bas wari Paskah, enggo mereken benih kegeluhen man kami. E maka pengasup dage kami, Tuhan, memelihara benih kegeluhen i bas kami, gelah banci, aminna pe doni enda mundu-undu, aminna pe lit kematen si membayang-bayangi geluh kami, lanai aru ate kami, sebab kami sikerajangen Kristus, pemilik Kristus adalah pemilik kehidupen, maka kami kerina enda pemilik kehidupen si enggo ialoken kami i bas Kristus Jesus. Terpuji gelarNdu, Kam si mpengasup kami ngertiken ras ndalanken kataNdu enda. Amin. Selamat melanjutkan PJJ. Tuhan memberkati.